belakangan menerima apa lu dio mai te anu susi te mai. Saba' den dukamo ke tu gereja nakua, iamo kami mibengkan. Jadi, na la dipakande bangmo para persen ke nang open mi aku, da'mo mibengkan. Bai, bai padamo to. Pako mendolo-dolo bang duka tena hadir, karena la tang buda bang turun. Yo. Tonang kamu kupokada minna to. Iatu la dolo dieksekusi, iamo te saleko. Tapi la ketara pa izin dolo. Lako kita mintu' sola nasang. Denpa sama kupokada, kupokada, kupakinalluan doku. Taepa. Siapa pasang? Iyo, kau pasang. Kadera. Taepa, namanya apa kalau asal di, apa dia berdua ya? Iyo, oke. Iyo, siapa pasang, iyo. Iyo, paling siapa pertama kali. Iyo. Perangina matindo. Inde bokkinallo lalammi, la mipokinallo, la sitampu atau tumampa. Iamo kipasadia, la mipokinallo lalan to. La kiposonda kaboro', la kipolio kamali lako tomatuangki, la nasalama' nalingka te dilongku. La kiparampo lako ndo, lako ndongku, kumua iamo rika te sonda maliki, sonda kaboro'ki. La den upa' kipasakke lako li'na padang. Na Puang papatui. La io mai anna kami, la io mai ampomi. Selamat jalan ganteng. Selamat berpisah. Kurre sumanga'. Lana salama' nalika'na. Oh, kumbai pada mo to, kurre sumanga'. Eksekusi mi. Oke, ini waktunya mengeksekusi si ganteng. Si ganteng akan pergi untuk selama-lamanya, akan mengantar nenek ke Puya, ke Puang Lalondong. Menurut, pemahaman leluhur orang Toraja bahwa semakin banyak, ya, tolong le tu pedina apa ku metamba-tamba lala-lala. Sima tedong mikilalai. Story lako Pojella. Oh, ya tedong la dialli ne tu sima datang la dibela baik. Oh, pakinanga kan kalemi. Tau ma tunu tedong lan. Ina abang apa dipokada to? Sore lako Pojella tu simanna. Tau na suli-suli bang ilo mai. Tedong na dialli tu simanna tangangi baik alako. Angela boy, Angela. Onna den mo ia. Dina bokoni tu mama abe bae to sima tedong. Pira me tu tedong tasa anu ko bae to dikali 300. Ianna pitu ko dua satu to. Oh. Bae lako mama, abi. Tau naku toro-toro tau na kita te. Koko ikan tomi. Pekori sudah akan diikatkan ke si Ganteng, karena si Ganteng akan pertama kali. Kasih Pong Jella. Oh, Pong Jella ini, mari solo mangabit yo. Yo. Ai, itu dan mai. Ko iya mo ko to. Siri' na tole ni Andi. Nangka pole nabaya simanna na siri' na tole. Oh. Ya, biar to. 300, 300 sima tedong. Oh, na mintu' tedong mati dibaya. Nanti dong tua duka. Tau terena. Oke, bayar. Daun aku ini mai setor-setor lako Pong Jella. Lako Pong Jella, ku korupsi mani tau. Oh, Pong Jella ini apa te? Sudah main tension lagi sing te. Oke, bendahara. Yo. Dipasusi atau nama domi. Jadi semua kerbau rata pajaknya. Iya, 300.000. Kalau di Toraja Utara, beda kerbau, beda harga. Kalau saleko, mahal. Kalau pudu, ya, lebih murah. Jadi kalau di Toraja Utara beda-beda kelas, beda pajak, beda harga pajak. Kalau di sini rata semua, biar kerbau yang Mana kua beres sima tedong. Pajaknya. Pong Jella lawan mekayo ko. Tetap 300. Jadi bata nanti. Ma jempol mulai. Yo. Nah, inilah penonton-penonton setia yang menantikan kerbau di Tinggoro, guys. Ini banyak juga penonton dari luar negeri yang datang ini. Datang menyaksikan kerbau dipotong. Nah, ada yang dari Australia, ada yang dari Jerman. Ada yang Soldomi. Ada yang dari Morowali. Baik, semuanya ada di sini, guys. Weh. Saya kira begini. Kita tidak usah bicara banyak keluarga. Serahkan ke adat. Umba dolo, iya moto. Supaya kita itu salah paham, salah mengerti, ya sudah lo ya tanda rapasan. Oh, mangka to si taruhnya. Oh, ya, misalnya saya matantu. Serahkan kepada pemangku adat di daerah ini dengan pemerintah, mereka yang urus. Ya, lalu mengenai simanna, simanna tedong, oh, benar. Lalu itu telu kira, jangan bayar simanna. Tapi boleh kalau membayar sima, bagi membayar sima, kira masalah. Pergi. Diundi pa itu. Masih apa? Bobogi parlo. Oh. Itu selama-lamanya. Oh, masalah apa itu? Buku tamu. Yo pemerintah lu karcis, kuma sekian. Nanti sekian kita bayar ke pemerintah. Begitu. Sepertinya tak rela. Yo, ama mo. Oh, tadi rapasan dulu. Yo. Tanda rapasan dulu. Ya, rupanya ini ada tanda rapasan. Nah, tanda rapasan akan mendahului. Yo, yo, tanda rapasan, yo, tanda. Yo. Kepergian menuju ke Nirwana. Iya. Batu dari tengah malin. Yang untuk tanda rapasan. Nah, kita harus mencari jalan yang terbaik ini karena tidak ada asuransinya ini, guys. Ya. Panas jadi matahari. Waduh, kita harus mencari jalan yang terbaik ini untuk lari. Karena ini tidak ada asuransinya ini, guys. Ya, jalan lari yang terbaik. Iya. Iya, tak mau tuh mengalir. Kita harus mencari jalan yang terbaik untuk melarikan diri karena, nah, tidak ada asuransinya ini. Tidak ada asuransi ini, guys. Kalau kita terlapuk, tersenggol, matilah kita. Wah, tidak ada yang bisa kita tuntut. Sudah dibungkam pertama kali. Iya. Nah, ini tandi rapasan ini kerbau. Anu, ketua kelasnya kerbau ini. Oh. Akan di eksekusi. Eksekusi. Ini untuk tok buangin, Dek. Iya, tok buangin. Untuk tok buangin. Oke, ya. Ui, mangka. Weh, dah, dah. Weh, satu kali touching itu. One touching. Satu kali tebas, dua jatuh. Soko ka. Wih, jago. Weh. Jago, Dek. Wah, hati. Jago to, ati guru ni ulai. Nomor pira sapatunna to, Dek? Nomor 5, dia sapatunna. Nomor 5 sapatunna. Iya. Weh, weh. Bisa mari atau emang tidak ada kedua kalinya. Taru mataran lah, abo, nilai, weh. La'bo palandong. Sekarang saleko. Bisa inalli tau to la'bo ne si 3 juta to, mataran. Oke, kerbau kedua adalah saleko. Saleko. Akan ini, akan menyelesaikan. Parangnya sudah siap. Dengko maning ba'ta tedong dalu boko, ya tu tedong tempat eksekusi di halaman. Di sini, halaman di sini. Sekali lagi, tempat eksekusi di sini. Lote 20, wai hie. Natiro mo dika kumau, kasihan ya. La susi na te. Iya, menangis mi yo. Keluar air matanya. Oh. Iya. Loka mo kasihan. Oh, kaya tandai dika kumau. Iya, kasihan. Ini indah. Saleko akan pergi untuk selamanya. Selamanya. Semoga arwahnya. Oke, guys. Oke, na indan yang setel pula itu saleko le. Weh. Oke, na indan. Weh, deh, deh, deh. Salekonya akan pergi. Weh. Weh. Mangka si pulo dibaya iya? Iya. Weh. Indan yang setel. Nah. Oh, pindah. Oh, pindah. Male mo. Ada pa indan to, oh, pa indan ne. Ongka. Oh, jago pa indan ne. Berdiri lagi. Dua kali le. Indan dua kali. Nah, si ganteng jatuh di tangan ni indan. Nomor pira ka sapatunna na indan? Tinggal reka di kapuana. Oh, tongka. Diben bonus. Diben paduko, diben pa bonus. Wah. Weh. Oke, dibaya, awas ya, indan deh. Weh, oke, dinda sama niki. Walau sama niku. Wah, diben tip na indan to. Itu dikasih tip. Itu bukan gaji, masih tip itu. Oh, to mangkambi'na. Oh. Ya. Oh, dikasih tip to mangkambi'na. Oh, to mangkambi' kasih tip. To ma'tinggoronya juga kasih tip. Oke, kerbau yang ketiga akan, sorry, rakate. Wow, rakate. Nah. Nah, saleko. Saleko, oi, melo lu mama'na saleko le. Melo mama'na. Woi. Woi. Oh, jago kiperna, jago kiperna, jago. Oke. Makaruta apa kamu? Pentallu dia. Nah, apa ini guys, di Pasar Salete, saba' ada kan lagi pelanggaran dong, ini kita di es krim dari lako. Ya. Sengke, sengke dan sengke. Dau yo maru sa tanduk dau kuso. Kuso tanduk. Maru arka. Maru arka, guys. Nah, ini dihadiri oleh sekitar 5.000 penonton dari mancanegara ini. Hadir di sini menyaksikan kerbau ditinggoro. Oh. Ada di Australia te mai penonton bira ya. Dia mai. Dari luar negeri. Luar negeri. Alah, benda bawa benda. Den duka kada mai bolu saya menonton te. Ada. Ada le. Dari Tondon. Den, Tondon. Tondon. Astaga. Weh, bendan sule tau. Bendan sule. Bendan sule. Woi, no. Oh, te apa memang ada guru-guru. Sorinna le, sorinna. Oh, pate. Sorinnya opa. Tabe', lako te anak kecil lan tang io. Iya. La tala malangan mo te batunna kulla' do na maria patete na di ba'ta, na ikua ia tu tedong le ba'ta lan tangnga, nde tarampak. Jadi, lo'bang mi to jo, mi eksekusi tu tedong jo. Ia ke to kumua, ko kadanna ia Papa Oni ini, na, ko masangkilla'bo' komo, iara ke to kumua, inda masangkilla'bo' tanggung jawabna. Inde tu yang lu tedong toko. Oh. Musti inde deh. Ya, dari, namanya di, di penonton dari seluruh dunia, le. Halo. Toyang-toyang seluruh dunia. Da ami tu tuang kamati. Ya. Oh, itu lagi di rumah. Halo. Tidak ada yang, da' mirenung kati toe. Oi. Tae' to bena lan tarampak. Wae, sangkin labo itu lan. Manda sangkin mulai ni te menonton. Wae. Nah, di sana, di sana. Bahaya liu ya te, iya. Mulai ni. Jadi hati-hati komo. Woi. Iya tinde sipatunna anu la mai da' mini matinggoro yo. Altar. Woi, jadi ka titi inda la tulan altar yo. Woi. Kosongkan itu. Woi. Tempat ibadah itu. Nani pastor lan tu. Woi. Lalu mak, lalu udah kak ketinggian te nemu kuni te. Oh, dikit rumah ile. Mau kalau kamu nggak tutup uang, anu ini kan dulu teh. Tidak ada. Ini siapa? Ah, kita harus mencari tempat untuk melarikan diri. Wah, orang masangkin labo, masangkin labo. Wah. Lo menyangkit dia tahu. Pas saja di banteng itu ya. Weh, batu, weh. Wah, wih. Weh, inda na tiang tutup bang tarampak aja, weh. Pas ya, nah. Iya. Iya, kamu. Kiri toko anu lan, no. Nami siapa tete tinong anu? Harus menjauh ini, ya. Tidak boleh kita mendekat. Karena tidak ada asuransinya ini. Weh, sampai tedong ngomong. Oke, itu. Dia santai dalam sama kita. Indan santai dah. To makumpul di biasa. Weh. Weh. Wah, na jago pare, batinggoro tini sama ni dae. Tadi nama sepatu. Nana mo? Nana mo? Babatu terong ni mangka. Selain itu terong di sese. Mangka bonga. Mate bonga. Iya. Mataku na kutiro lara lah. Oh, rampomu tu. Nama sangkila buat dukar kate ya. Sangka kita. Inda rete, bendan jo, anu jo. Da, milare, milare rumah. Milare rumah bang orang kan dikka. Minta jaringan te. Ui, ih, ih. Lusu, lusu, lusu. Nah, minta jaringan te lah. Dah. Oke. Oke. Apa kita punya asuransi nah. Oh, berarti ruko pergi lalu. Hoi, dari mitutu bang kita matu tarampak iti, oh. Hoi, toya-toya ro matu tinggal lako pa. Iya. Iti bayo. Da mitanggoro tedong di titi to muka altar lama yo. Titiro ya. Oh, tole pergi tinde. Torro piso lan. Mate. Piso kada pake lah. Mate mo. Apa tu? Mate betul. Mate mo. Mate betul. Pira mungkin mate lalu? Ah, nak kena cerita mungkin ya di sana. Sambaki berarti bisa ya. Weh, baik kita tembak batu tu eru di kua. Baik mati om lalu eh. Nak cerita gitu. Kiro mati lalu tak minta itu deh. Tanam pun besok kau. Iya, iya. Selo punya. Nanti aku mana Pak pesan, jadi pokoknya ada. Pokoknya ada. Mangka margi lalu, pira mangka nak to? Mangka. Ah, masih lo lalu. Biar kita lan lalu. Ada dia. Jangan sekali ke sini. Mau itu? Siapa? Siapa itu lah? Usah. Tak ada anu, Patassutainna. Patassutainna. Malu. Oh, nama. Karena sama kita, mana ada kaya. Ya, telo, sama kidu kan gitu lo. Bentar kisah Yanto, Simon raka? Batu, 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 teba doki. Salah ya, kira lu kan. Lerere, betul. Oke, mau digere'. Gere' untuk anu, untuk Muslim. Oh. Mate nasang, mangkayo mi male nasang mo mai. Ayo mo. Mau dikasih tidur, dipotong. Seperti, oh, sama kiar kayak. Sebentar itu lagi turu anu, lagi gere'. Mana sokko mo antu le. Sokko. Jangan foto raka, foto ni. Oh, foto, foto ya. Ya, kamera. Kamera. Oke, Ne' Indan. Hei. Beo, beo. Pira mana tinggor Ne' Indan to? Pira bai? Perhatikan ini, na sambaki purana na leto bitandung, no? Na bala-bala tandung, no, para leto-letoan. Eh? Na leto-letoan ini tandung, no? Kamera. Masuk-masuk apa? Masuk-masuk. Nah, mulai tapu mo. Oh, buda pa. Ya, buda pa. Lagi apa? Buda pa, buda pa. Buda pa, buda pa. Ayo, buda. Itu. Woi, oto boko, wah, ada di belakang ini. The black, black. Pertama kami kita TV Sangar lah. Pertama kami kita. Mau tak membela-bela sama takut ada sama manu. Ah, iya. Tahu. Di belakang. Di belakang. Oh, ada Indan. Woi, bura-bura mana kada apa ini Indan le. Woi. Pori-pori tu. Iya, ayo. Bura-bura upati corona ini nanti. Bura-bura upati corona apa ini nanti. Tae' duka dipori le. Ai. Bahaya te. Sangkin te. Bahaya meletak kenalan. Woi. Woi. Woi, ini sangat, Pak. Nangka ia naulangi narampanan ini male. Lawangan kani sangalua rinding. Polo randan nakiola, te tu nakipolalan. Dami tu tu bakal ya kamu. Hoi! Dia tu yang polalan, toyang-toyang, muturan dan lo. Dia percaya, dia percaya. Oh, dia pergi dulu. Apa ortu? Tadi apa jonga? Tadi apa jonga? Yo. Sari pai jonga mo. Tapi lagu duka kalau te. Tapi indah mau siapa itu selesai kan ini? Palele ita ma. Di balu dulu. Banting kate. Pak Indan siapa lah selesaikan banting? Woi. Komando, komando, di Sangalla. Oke. Itu namanya komando. Komando. Oh, komando deh. Oh, ya apa itu? Komando tu kate sikit deh. Iya, atau markal di sana. Bahaya te kira. Puri-puri belo itu, kiko kuan ke tu. Maniawa tu. Maniawa. Oke, to di seperindi tamu tedong empit. Oke. Soa maki' daka' Tambudu te, te. Oi, banteng te, ya. Banteng. Oh. Banteng komando. Inda nomor kete lanjam ite. Mari tanda bela mola bo rinda sama pirang-pirang mole. Nggak bisa mau, nanda kami. Ah, ditossok le, lama tossok ke. Woi, mata aku gitu. Sengkian tu. Mandu makasih sengkian tu le. Mandu, wai. Pagi mo ini. Oh. Oh, mana internet? Oh, itu pada oke. Bisa, bisa. Tinggal kita. Bisa kuselesaikan kita. Oke, ate. 1000 kamu te. Saya nak tep aki te ke. Kenapa dia te? Oh, anu kita keledai ya te deh, tadi narang. Keledai. Oh, lusu. Malaya aku pun dire ke sana takut. Ruang ku sote. Takut nanti rorara. Penonton mau ku sote ini, takut nanti rorara te penonton. Tarik ya, oke, baik. Loyang, loyang. Ya, loyang tu. Loyang, loyang. Oh, karani au. Loyang mo. Loyang mo, loyang mo. Narua mo. Oh, aman. Sakeus. Ada Sakeus di atas, guys. Weh, Sakeus. Ada Sakeus nonton dari atas ini. Oh. Iya, terakhir itu. Tabe'. Mintu' tu apa la dikarang te. Masiamo tu la dikua karang, pantang ka, tama mo kumu, mate maraka tu tedong pamisa indo tu yo. Mi liwi. Pengkilalai to, anu dipokada nina, pantunu. Misa apa? Misa apa? Lihat kerato. Indara tatondok tondo tio. Banting misa na apa? Pudu, indara tatondok to. Toto marata. Iyo. Toto dolo boyo tama. Oh. Bai mai inde te, oh. Inde te to la diningkarang itu. Umbang roko bongolan te. Ba peson iyo mai. Banteng. Na misa apa to? Kan da'dua. Mbah. Te, ya. Ya. Iya. Iya. Badu iyo mai. Den patedong to. Ya mulai papati dolo. Bami mito la direre'na inde tu. Doppa tu pong lante. Yang mate mento direre'na. Pasedia ko mulang. Umba tulang monton. Wah. Napa mulai pa lirere ade nala. Iya, bukai mi tiulang lalu ke. Yaki mo kumu mate te terong lanne. Andai te anu yong e. Te pantok inde yong e. Barana kua, iya pisan te tanggorona dolo. Oh iya, oke. Batasi kita lako dolo tu. Iya. Ira ni. Beneran.